Assumption of Mary. Hobane children ko bane kereke ena e etsa dilemo tse 42 ke monyaka ho rona bona le kwano ke Esther School go kitika le rona mokete ona mme Maria kwano Assumption of Mary. Re a amohela kaofela phuthuwe kgabane le baedi ba hlammolela haufi ha re phuthuweng re ketekeng setjhabeng sa ho isa ka pelo tse phuthuweng ke lapeng kwana ha re ketekeng re reng Assumption of Mary happy Maya Tere, Maya Priest, Maria Muferi, Meresitwa Hubua Enga Pai, Kamaria Muferi, Hafela Rikigira Lebana Kabena Yawi, Mogana Mudimu Ila Hafa, Kien, Horega, Fumane, Mary Tragajenu, Rene Catholic. Reketeka mukituo kama kaleo na kutusiso yenu ore kubu ya tumelo ya luna sabo ya luna ya kateleetwa mmeke mukituo kaona re ona ngapelo ukona ore ebe rohukai go bilunguna batibe dikamano taroma le borapedi o Maria Mufereko dikamano taroma le rosarie hanalenam ebe resele hatetse pele hakata Arikete fela arambari kete hape rentere heka mora reshaba di gracia te mufuma di walodimo ali tusen gatore reshaba di soma no fatoteo mufuma di walodimo ayen adi teulele di mama pelo arona kana koyo re mokopang kana koyo re rapelang ore ali iwa Maria yeno ayen kete kan tutaka je kemoradi wa kono anna ngate molungu wake Maria Mufereko temoradi wa ngate molungu wake le mkholo aluna ya kalabila me Maria Mufereko jolo ka bona status na sapai re shalote tsone e bile moretsana ya nang le makgabane ya ikgethileng moretsana ya nang le boikokobetso Moretsana ya nang le lerato
morwetsana ya nang le mamelo. Maria o bile le mamelo e tshabehang. Maria o bile le boikokobetso bo tshabehang. Fela hodima tsohle Maria Mofereko ke yena yo monana Modimo a ileng a mo kgetha ka hara lelapa lena la Johabine, ka hara lelapa lena la nkgono Anna. A re morwetsana ena ke tla kena ka ena lehodimong, mme ke ka ena morwetsana ena ke tla mo fa lefatshe mopholosi, lefatshe le tla mo bona mopholosi. Morwetsana ena e leng Maria, lentswe la Morena Modimo ha le re ruta ka ena le re o ile a sireletswa, o ile a haeletswa sebeng, hobane Morena Modimo o ne a santse a tseba hore ke ka yena eo e bang lefatshe le tla bona pholoho. Mme ha re bala buka ya moprofeta Isaiah mane chapter 7 verse 14, re tla ithuta hore buka eno e bua ka ditaba tsa morwetsana, le hoja fela di se sa bue ka lebitso la hae. Taba ya lebitso la hae re e fumana ha re fihla ka hara testamente e ntjha, mme re thuswa ke dievangeli hore re tle re utlwisise taba ya mofumahadi enwa. Mme dievangeli ha re bontsha morwetsana enwa, di re bontsha ena e le motho ya neng a rata Morena Modimo. Maria o ne a rata Morena Modimo. Re ka bua ka eng kapa eng, empa pelong ya hae lerato la Morena Modimo le ne le tsitsitse. Lerato la Morena Modimo le ne le tiile. Maria o ratile Morena Modimo a sa iketsisi. Maria o ratile Morena Modimo a sa pretende, empa lerato la Morena Modimo ka ho morwetsana enwa e leng Maria Mofereko le ne le tibile ka mokgwa o ikgethileng. Le ka hoo Maria a ile ba a dumela hore a nehelane ka bophelo ba hae, ka mmele wa hae, le hoja e ne e le morwetsana, empa ka ha taba ena e ne e tswa ho Morena Modimo, a dumela hore a senyelwe ke mofereko wa hae, hore fela ho tle ho etswe seo e leng thato ya Morena Modimo. Maria maikutlong a hae, thato ya Modimo ebile dintho tsohle. Maria ka hara bophelo ba hae, thato ya Morena Modimo ebile le sebaka. Thato ya Morena Modimo e ile ya fumana phapusi yeo Morena Modimo a e fuwang ke Maria hore ho tle ho etswe se ratwang ke yena. Maria Mofereko yeo re ketekang kajeno nyoloelo ya hae, ebile ke moholo ya hlomphang, ya ikamahanyang le seo e leng thato ya Morena Modimo. Makgabane a bileng teng ka hare ho yena ke lo bona makgabane ao e leng mamelo, boikokobetso, lerato. Mofumahadi enwa re mo hopola ka ditshobotsi tsena tse tharo. Lerato la hae ho Morena Modimo, o nehelana ka mmele wa hae hore thato ya Morena Modimo e tle e phethehe. Mme kajeno kereke e re ruta hore o nyolletswe lehodimong, mme ho na le phapang pakeng tsa nyolohelo ya Morena Jesu lehodimong le nyollelo ya Maria Mofereko lehodimong. Morena Jesu o nyolohela lehodimong, wa nyolohela, o nyolohela lehodimong. Maria o ya nyollelwa, a nyolohele, o nyollelwa lehodimong. Mme kereke e re ke moo tshepo ya rona e leng hona teng, hore ka le leng la matsatsi re tla ithabela letlotlong ha mmoho le mofumahadi enwa. Ke moo tshepo ya rona e re sutiletsang teng, hore moo Maria Mofereko a leng teng ke moo le rona ka le leng la matsatsi re tlang ho fela re be hona teng. Ka borapedi ba rosari re na le dirosari ka malapeng, re na le dirosari ka dikoloing,
Re na le di-rosary melaleng. Ha re sebediseng di-rosary tsa rona. Ha re sebediseng di-rosary tsa rona. Di-rosary ha se bakeng la ho kgabisa. Rosary ke sakramental. Ha re sebediseng di-rosary. Di-rosary tse teng ha ke re di sebedise. Hobane rosary ke sakramental. Boteng ba yona ka hara lelapa la hao. Ha ke bo tlise moya wa borapedi ho mofumahadi enwa wa lehodimo. Boteng ba rosary eo molaleng wa hao. Ha o ke bo tlise maikutlo a borapedi, e seng maikutlo a boikgabiso. Ka hara koloi ya hao, borapedi Maria Mofereko, ka rosary eo, ha e kebe borapedi bo teng moo. Mme ke mona Maria Mofereko, ka lebaka la hore e ne le mama Kgabane, ke mona ha dumedisa Elizabetha, moya wa tloha ka ho yena, wa tswa ka ho yena. Mme moya ona o kena ka ho Elizabetha. Mme moya ona ha o kena ka ho Elizabetha, ngwana o ba hlasimolwa ke thabo. Hobane Maria Mofereko ke setulo sa bohlale. Maria Mofereko ke ntlo ya moya o halalang. Ke moo bao a ba dumedisang. Ke moo ho utlwahala ha ba amohela moya ona o halalang. O yena a ileng a o amohela. Mokreste a hlabane hlokomela taba ena. Re ka ba buka ena e halalang e leng ya lentswe la Morena Modimo. Ha hona motho eo moya o halalelang o ileng wa etsa seo o se entseng ho Maria Mofereko le ho Elizabeth. Baprofeta ba ne ba sebediswa le ho etellwa pele ka ditsela tse fapaneng ke moya o halalelang. Empa ha hona moprofeta e kileng ya re ha bua ya ba moya o halalang o tswa ka ho yena o kena ka motho e mong ka ntle ho Maria Mofereko. O ithuta Maria Mofereko ke ntlo ya moya o halalang. Ha re hopole Maria Mofereko e la re ha a botsa potso ya hore seo se tla etsahala jwang, ho la se tla etsahala ka matla a moya o halalang. Mme moya ona o halalang o thokotetseng Maria ke ona moya ona o hape o kenang ka ho Elizabetha. Mme moya ona o halalang ha o kena ka ho Elizabetha, Elizabetha o utlwa ka hare ho yena ngwana a sekgunya ka baka la thabo. Moya o tswang kae? O tswa ka hare ho Maria Mofereko. Hlokomela Mokristo, Maria a se motho feela. Maria a se motho feela. Maria ke mmaruka. Maria ke mma ya kereke. Maria o tshwere dikrasi. Morena Modimo o ile a mo tlotla. Morena Modimo a mo apesa lehlohonolo. Yena moradi wa Joakim, moradi wa nkgono Anna. Morena Modimo a mo fa ka dineo tseo a mo fileng tsona. Ke ka baka lena le kajeno Maria Mofereko e ntse e le mohlala ho rona badumedi, e ntse e le mohlala ho bomme bohle ba teng ka hare ho lefatshe. Maria Mofereko ena ha di bue ka ena fela e le motho ya sakang a tseba bohloko. Ha re bue ka ena fela re mo phahamisa hobane fela a saka re re mohlomong ha a tsebe bohloko. Maria o ile a kopana le mahloko a fapakaneng. Mme mahloko a mang a mangata kapa a mang a mahloko ao re ka buang ka ona ke bohloko bo a neng a bo bakelwa ke ngwana. Maria o tseba hantle bohloko bo tliswang ke ngwana ka hara lelapa. Ho na le nako eo Maria a la tlameha hore a tswe le molekane wa hae Seba ba lo batla ngwana. Nthwena ya bana e sokodisa e tloha habedi. Nthwena ya bana e sokodisa e tswa kae? Ke ntho ya bana. Nthwena ya bana ya hona hana ba tseba ho feta mang kapa mang. Ke ntho ya nthwena ya bana e utlwisa bohloko batswadi ba bona. Ke ntho ya Maria Mofereko o ila feta ka hare. Maria wa tseba
bohloko ba ngwana. Maria a feta ka baka la Maria kgweding ena e bomme ya August ha re keteka mme re keteka mosadi kgweding ena ya August. Maria ke role model ya bomme hobane o a tseba ho bolela tshwara thipa ka bohaleng. Maria o a tseba ho jwang ho dula majwana ka baka la ngwana. E se ka bomme bohle ba ka ithuta ho mmelwa e le Maria Mofereko hore jwalo ka mme lelapa la hae o ile a le tsamaisa jwang. Jwalo ka mme lelapa la hae ka hara mathata le ditsietsi le diphephetso tseo di ileng la kopana le tsona hore o ile a sala a le jwang ka hara lelapa la hae. E se ka bomme e se ka basadi kgweding ena ya Phato bohle ba ka sheba le ho tadima ho Maria Mofereko ba ikopela matla ba re o wena mmaruna wena ke ka hlokomela lelapa la hao. O wena mmaruna ya ke le no tlisa bohloko ke bana ba hao. Le nna ko mpe matla ka hara lelapa la nthuse le nna ke be mme ya lokileng ke be mme eo e leng role model ka hara lelapa la ke ha fela re shebile mebala ena e mekutswa eo kereke e re fileng yona ya Maria Mofereko. Mme ka mebala ena kereke e ntse re se ka la lebala mohlala ona wa mafumahadi, se ka la lebala mohlala ona wa kileng e leng Maria Mofereko. Mekete ena wa Maria Mofereko ha o bone fetsheho mokete ona wa Maria Mofereko o ko re thuse o tlo hlomolle tse bang di hlomile peleng tsa rona. Mahloko e bang a teng Maria Mofereko a ipukele ona mme a re siele ka tsela lerato of God. Maria ke Maria jwalo ka ha ke tjho ke mma ya kereke. Maria ke mme wa bontate kaofela. Maria ke mme wa bomme kaofela. Maria o a tseba o la feta tlasa mathata le tsietsi tlasa kgwedi le letsatsi. Mme ha re mo neha maphelo a rona re bula maphelo a rona re kopa ka dithapelo hore oho wena setulo sa bohlano a o hlahise ditsietsi tsa ka pela sefahleho sa mona wa hao. Mme re tla bona dikhasia, re tla fumana thuso le tshireletso e tswang ho mofumahadi ena wa Modimo. Maria ke mma. Etsa Maria Mofereko motswalle wa hao. Etsa Maria Mofereko motswalle wa lelapa la hao. Ka hara lelapa la hao borapedi ka rosari ha e kebe borapedi bo teng. Ruta bana ba hao bohlokwa ba ho etsa rosari. Ruta bana beno bohlokwa ba rosari. Etsang rosari ba Kristo. Utlwisisang rosari ba Kristo. Ebang le lerato ka rosari hobane ke borapedi ho Maria Mofereko. Mme jwalo ka ha ke tjho le mme ke mme wa rona. Ke batla fela hore e mong le mong nke ke kgutlise ka ho yena mehopolo ya mme wa hae. Hobane ka hara rona ka mona ha hona motho ya ka reng nna ke na mme ke ile ka rekwa kapa ka hara la dipakete. Kaofela rona le pedi. Kaofela rona le pedi. Mme ya o pepileng o ntse a le teng. Kapa mme ya o pepileng o sa hlahetse. Fela hona le mme a le ha o hopola mme eo wa hao ho tla menahano e jwang. Di-memories tseo bang le tsona. Do you have good memories or bad memories? Ha o nahana ka mme wa hao. Mme wa hao o bile motho ya jwang bophelong ba hao. O ka reng ka mme wa hao? Ha o thotse o dutse o shebile pele o bona stage sa ho etsa ke re mme wa hao ho tla di-memories tse jwang. Mme wa hao o bile jwang ka hara bophelo ba hao. Mme wa hao o hodisitse jwang. Na o ikutlwa o le lehlohonolo
hore ebe o bile le mme ya jwang. O ikutlwa o le lehlohonolo hore ebe o na le mme ya jwang. Mohlokomedi e ka ba moholo o bile jwang ho wena. Na o ikutlwa o le proud, o ikutlwa o le motlotlo hore ebe o hodisitswe ke nkgono eo a ileng ka o hodisa. Ke di-memories difeng se ka tshaba ha be di a o thabisa, ya o lebohela. Ha be ha o thabisa di a o fola ka tsona. Ha be ha o thabisa o tla o fola ka tsona. Mme wa hao o bile jwang. Kgodiso eo a o buseng e bile jwang. Nna ke kgodiso eo o kgona wa ka ha ke tla tseba hore ke motho ke ne ke utlwa kae. O na ya ntho e etsang ntjhakana ya ka moshanyana ka ya motho a go bona modimo wa mokwena. Ke ne ke utlwa ntho eno hape ha motle mokwena a motho ka ha ntho ene ne tswa motho ke mo ratang. La ke pitla seterateng bana ba bang ba hlorisa ba etsang. Ke ne ke utlwa ntho eno e nketsa e ka re ke senya maphelo a e ka re ke koloi ya makelena ke di bula matsoho ke etsa hobane e tswa hoba motho eo ke mo ratang. Lentswe le tswang ho mme ke tlhonolofatso ho ngwana. Lentswe le tswang ho mme ke tlhonolofatso ho ngwana. Ere ha ke ntse ke etsa tse ding tsa dintho ke hopole dintho tseo a di bua. Jwale ka nako eo ke tla be ke itjhebile ka seiponeng. Ha ke makala ka ho hlaka tshwaro le nna ka seiponeng. Ke a tseba ha ke itjheba seiponeng ho na ntho e ka seiponeng. Fela jwale ere ke itjhebile seiponeng ke itjheba seiponeng bana beso. Ha ke ba loya ka ke itjheba seiponeng. Ha ke itjheba seiponeng ke re hoja se ka hlokahala a tlo bona hloho ke ikutlwa jwang. Ke tseba ha nka matlo ai o shanyana o etsa hloho. Ke ne ke batla go bona le dilo ra ke tsa matlo ba bala ka dilo. Ke re e ba ka tsa mabitla ka hola hloho ya ka e matsetla ba sa ba tshwe matsetla. Mme re ha sheba o re athaba ene a etsa o le ke confidence. Mme wa hao o ikutlwa jwang ka ho bole ko motho a hodisitseng o ikutlwa jwang ka ena. Na o ka ya ho yena wa re thank you mama. Na o utlwa ekare o ka ya ho mme wa hao ho motho a o hlokometseng ka hodisitseng o utlwa ekare o ka re thank you mama for what we have done in my life. Thank you my grandmother for all the things that we have done in my life. Utlwa ekare o ka mo leboha. Na haeba o le bitleng o ka utlwa ka mo ka le bitleng la hae. May your soul rest in peace. Utlwa ekare may your soul rest in peace because of the things that we have done in my life. Utlwa ekare ka mo leboha. Ke di-memories difeng tseo ba le tsona ka mme wa hao, tseo ba le tsona ka mohlokomedi wa hao. Nna ke re lentswe la mme hodima ngwana ke bophelo. Wa tseba ngwana ya tswang ke mme wa hae, ya tswang ke mme wa hae le lefatshe le mo shapa jwalo ka ekare le shapa senka nqa se patla ka metsi. Ha mme wa hao a ka o furalla forget. Ha mme wa hao a ka diputsi le bophelong ba hao, you have to come back to yourself. Or where I have done wrong. What is it that I didn't do in the right way or in the rightful manner? How many how can God? I'm telling you, until you get case, me hata
ya tshubang go ha ka tshubang wa o waka ha ka tshubang wa o fitiletsa hlokomela mantswe a mme wa hao hodima bophelo ba hao hlokomela mantswe a bophelo ba mme wa hao hodima ditoro tsa hao mme o hana ngwana a sena letho mara lentswe la hae ho ngwana eo o ikutlwa ka o apere seriti ho feta bana botlhe lentswe la mme le fana ka confidence hodima ngwana kapa hodima bana lentswe la mme le a hlohonolofatsa lentswe la mme le a phedisa jwalo ka lentswe la bana ya Maria rona re le kereke ha re bua ka Maria Mofereko re bua ka ena ka thabo ha re bua ka Maria Mofereko re bua ka ena e le mmarona ntho e me etsa hore re be le confidence ntho e me etsa hore re be le trust ntho e me etsa hore re be le boitshepo ntho e me etsa hore re be le mafolofolo hobane Maria ke mmarona le ha dintho tsa bophelo di ka etsahala tse bohloko hopola Maria Mofereko o teng rata Maria Mofereko bophelo ba hao bo nehele ho Maria Mofereko ke ka baka lena bana ba banana ka hara kereke o thwe bana ba banana hlokomelang bohlweki hobane Maria ke a mang a makgabane a hae bohlweki ho bana ba banana lefatshe le ka rata ho silafatsa bana empa kereke re bana ba Maria bohlweki e leng bokgabane hara kopano ya bana ba Maria mme ka lona lebaka lena ha mofumahadi ena wa lehodimo taba ya hae e dule ka hara bana hao taba ya Maria Mofereko ya nyolletsweng lehodimong ha e be taba e bueyang baneng ba hao le moetsi ya hao e nang le mekgwa ya yona le mokgonyana hao a nang le mekgwa ya hae se ka tshaba kopa Maria Mofereko hore ka kopo ya hae e putswa a ka sireletse tsohle tse wena ba tsona hore a di sireletse le ka jeno Maria Mofereko dithapelo tsa hae di ntse di sebetsa le ka jeno dithapelo tsa Maria Mofereko di ntse di le matla ha re inehileng ho Maria Mofereko a re faneng ka pelo tsa rona a re faneng ka maikutlo a rona ho Maria Mofereko hobane Maria Mofereko ke mmarona mme ka ho etsa jwalo re tla be etsa ka ho kgannwa ke moya wa tshepo le ka ho kgannwa ke mantswe a tumelo ya rona yena Maria ke mmarona re bana ba hae le ka jeno ha re kgothaleng wena mme wena ntate wena motho e motjha kgothala Maria ke mmarona ngwana kgothala Maria ke mmarona ke mma ya kereke ha re mo atumeleng yena setulo sa bohlale yena setshwanelo sa baetsa dife ka tshepo le tumelo ka mehla ha re bitsa lebitso la Maria Mofereko ka dipelong tsa rona ho konyolohe moya wa lerato ho konyolohe moya wa boikokobetso ho konyolohe moya wa borapedi hobane hodima tsohle Maria e le morapedi ya ratang Morena Modimo le rona ke rate Morena Modimo jwalo ka ha Maria a ile a mo rata ka mehla yohle.
keteka 25 years. Put on your heart. Mino, it's a very one foot up. What's my son? Toka ya na ya. Relauncha 25 years. Sindari, happy anniversary, happy. Happy 25 years anniversary, happy. Now you go make a friend. We forgot 30,000. Happy anniversary, happy. Happy brother, happy. Relauncha.
Parish of Java in a talent young are a shogomeling, are a supporting. That one, it will consent him. Emu, Harabenti, Basico, Harrington Chile, Dite, who twist a match, what about to be the assumption, Santa Lu to be a friend, Kiali what is Happy 40 years anniversary.